esimese kuu seal panevad, siis hästab just olla äkki siin nagu võtad järgmine kuu ära, mine tea, äkki ma ei saa seda 5 megabaiti siin vahepeal käima või seda, mis seal on. Et ma mõtlesin, et kui need esimese kuu tahavad seda panna, last igaks juhuks olla, see noh, et aga lisad järgmised kuud ja niukesti lisa netti, ma juba selleks ajaks arvan, et saan juba mingi parema netti, aga noh, ma plaan jääda, oli nii vaadis, mingi igaks oleks. Või noh, mingi 3-4 kuu jooksul kindlasti plaanin, et kui nad panevad seal 12 mingi kuse lepingu peale vaata, 12 kuud. Aa, okei. Aa, maksimum, selles mõttes, nad võtavad juurde hakata, et pärast on veel kallim. Ja. Tead aru ei saa, et nad on ammu laest üle läinud. See on ka aasta pärast on interneti maastund hoopis teine ja nad saavad selle innaskaalaga sinna maani välja korjutada. Päris hulme vennad. Ja tegelikult see müüb ära küll, see MQ kunagi tegi selle iPhone'id, aga ainult nemad võivad müüa ja mingi hullu kalli hinnaga müüsid meil ja läks läbi. Ma iga tulme äri neid strateegiat teaks. Ma peaks siis vaatama, et Tele 2 erainimise pakette võib olla. Ja see vaata numbrit saab. Aga mingi noh, peasid mul sõnumid jaguks vaata, see on nagu liu. Seal oli ka suur, mingi 1200 oli kõige suurema seal vaata. See on, neil on korraliku paketid. Ja. Kõvast rohkem. Meil oli päris see nagu päris mõttes. Võibolla kui nüüd olid mitu ringi ära, teid jõuaks juba tempi taga, siis nad pakuvad sulle 3 sendi eest mingi gigabaiti, ma ei tea midagi, iga päev üks gigabait. Või mis see on gigabaitis järgmine, sorry, see terabait. See on, jah. Võt, aga mis sul praegu on? Ma mõtlesin, et see paketti juba läks sinna loosi. Ma mõtlesin, et see juba loosi läks see esimese kuu 6 euroga. See ei jäta nagu seda peatama, et siis teed mingi seda enne kuu lõppu vaata mingi 3 nädala jooksul. Aga kui nad ei ole seda veel vaata paketti panda, nii lihtne ära vaata, siis ma juba mõtlesin, et siis... No jah, lasta see kuu olla, siis mõtlesid, aga noh, et paneks seal siis järgmine kuu nagu nii, et ei läheks see kuud keerusel. Ma mõtlen nagu, et ma noh, väga veidral juhul võib olla, et me ei olegi neid järgmine kuu ka nagu. No ütleme, okei, see pole isegi nii veidra, see on jõulukuu, see võib raske olla. No jah, ma pole... Ja. See on... Et seda ma mõtlesingi, et seal võib olla nagu, et mis seal nagu... Kui teha niuke lükke, et lükkata veel omakorda, lükkad vaadab Tele 2 üle nagu firmana, ühed esimesed poolt lahti öelda, siis teised poolt või liituda kohe nagu jah, et võtta nagu eraisikuna vaata see number ja siis minna nagu, sest peab ju saama eraisik ka seda sama numbri enda nimel võtta kõik mis numbri nagu. Noh, et... Ah, ja on küll enamasti, on parem nagu. Aga ma mõtlen, et kui neil on see... Ma mõtlen, kui neil on mingisugune vaata lastele... Ja see peaks ka olema piiramatus, sest... Kuule, nendel lastel on raudselt piiramatu, vaata, et bussi täisin täis, aga neil maksa nukist hinda, kui nad tattivad see nüüd suur asja eest. Ja need ju päev otsa lasevad selle asjaga. Et seal neil peab olema mingisugune normaalne pakett, nagu paleks mingi endale nipärdeks lõpuks vaada, sa võid niimoodi mitu ringi peale teha, nagu mitme selle telefoni firma vahel, nagu siiru-viiru jõuad nagu ringiga tagasi sama firma juurde, saad selle eraisiku paketti kätte, seal vaata pärast nagu ka otse nad poleks lubanud, nagu noh, panna seda nüüd olla vaata. Et selle, noh, jah, jah, nagu. Võibolla just annavad nüüdikuse eest, vaatavad nüüdipreelme sulle nagu. Kuule,
pildid seal telefonis, tal on mingi aju vastas, mingi piiritab ja ebamugav. Võtta üles rääkki, rasva kihi maha, mis üle liigne on, vaata see, kui ta oleks trimmis. Ei, ma mõtlesin, et lihtsalt vaata, lasta esimene kuu jooksed niimoodi, see oli juba ära vaata maksta, aga lihtsalt järgmiseks kuuks vaataks välja midagi mugavalt niimoodi. Noh, mingi nikku teema. Ega noh, seal just ma mõtlen, et tuleb ju enne jõulu, ja enne jõulu tuleb vaata mingi hullumeelse pakkumise vaata. Noh, pakuvad mingi jõulukingituse paketti, see ma ei tea. Ja praegu nad veel need paketti ei pane, vaata, praegu kuu aega veel. Kliendi saad, see on suur boonus, see näed, et statistikas pärast müüvad maha hea raha eest. No vaatad, mul praegu nemad, et mul ei ole nagu raha, vaata ei ole nagu kindel kõik tulemas. Mul praegu proovin seda, noh, mul juba passi rahast läksid ja mingi juht maha seda vaata, see mõtti, ma jätan selle kaks pinki sulle praegu, kui kaks juhtul alla seda. Ei ole passi kätte saanud, aga mõtti, ma igaks juhtu jääki, ma olen praegu, mõtti, ma olen kirjutanud juba kirja. Mõtti, seal võtta ongi lahke paketti, tuleb kõige parem. Et tuleb vaadata, vaid see nad ei panevad netis seal pidevalt. Aa, nad ikka see niimoodi, et see saab anna selle lahti. Aga kuule, sa võid tellida, siis ütled, et sul on üks sohi laps, aga nemad sellest ei tea. Ütled, et sul on sohi laps, aga selle sohi lapsi, et panna seda nagu, noh, asja selle. Nii on tunnud legaalne. Kui palju neil maksab kuus see unlimited paket? Lastel peaks olema unlimited, väga et see mingi megabaidi pealt, vanemad olis vaes, et nii nagu maksaks. Kuule, päris, see on jumal ühes vanemate raha valtsinud. Kui suured need on? Kui suured need on need interneti paketid mobiilide vastu? Aa, need olid, need sama olid, ma mõtlesin, sa lugesid mingid muud paketid. Aa, jah, see on need, need on väga naeruväärsed paketid. Normaalselt olema võib.
Thank you.
ise hoian kursus isegi ma olen ma praegu lihtsalt aga siin ma proovin ennast siin ise reaalselt aga kursus olid seda aega Jah, kus üles, ma olen selle ääre, oleks mul praegu net, nagu, no, see oleks juba natukene toimis, sest ma ise nagu, nagu video praegu jookseb, ma. Ei, ma praegu kus üles ühe näite kirjanduse juures, päris aeg, kõikides teatud, kus Eestis toimetan, mis Eestis olemas on, et, noh, me natukene tegeme, ma. Seal Eesti vabariigi tegijatega nagu need tema peost tõenud oli mõttes kogu see põhiga kamp nagu see mõttes normaalne aga okei, ma toimetan edasi, ma vaadan kas ma jõuan selle AA kas ma jõuan 7. Sammuni AA-s või ei jõua mul on 12 sammu lugeda vaata ja ongi 12 sammu juhi, see on mitte nüüd äge kuukletre Ma küsid endale vaata läbi. Ma läksin kirja vea kogu tõsise esimese. Ma loen selle esimese punkti. Vaata, ma lugesin läbi vaata. Punkt number 9. Ma nüüdkene, proovi seda kuulda. Heast, noh, see on nagu esimese punkti. Nüüd tunnistame, et oleme jõuetud aastat. Ja siis 9. On. Heast on nagu vähegi võimalik. Neil inimesele tehtud kahju välja arvatud juhul koma kurja neile või kellegile teisele. Mida nagu annavad seda välja alkohoolikutele? Kõigi peas asjad, et see kirja veas asjad. Või noh, oletame, et see on kirja pidanud. Mitte nagu disain pidanud. Või see on väga veidat. Tegelikult ma loen läbi, vaatan, mis siin sees on. Mis ütlesid? Jaa, üldõvasti. Kas ma olen joonud? Oot, üldõvasti. Jaa, ei tuttavaid. Ei, no, natukene tuttavaid siin ja seal. Aga mitte nagu, noh, tahaks nagu rohkem, nagu, jah, peaks olema tuttavad ja võtsel rohkem, kas räägin kõik eema kõik. Aga liiguma võtsel. Õigete sammude poole. Kuule, aga ma loen seda, see on nagu võibolla tähtsam kui see Mao piiber või kes see on seal Maroko või Afrikas see suur kunnis maha või seal oli ka oma roheline piiber seal. Mao roheline raamat, mis on nii eri. See on midagi taolist. Nüüd uuesti. Kuule hea, tegutsen siis, et kui sa, aah muide, kui tahad kanepit teha peale minuga, siis kutsun mind kõik ülle, mul praegu natuke on anna. Et see saab tõenetada. Okei. Ma ei saa.